Sem paranoia, carinho. Sem paranoia, sem paranoia. Sem paranoia, sem paranoia. Sem paranoia, sem paranoia. Sem paranoia, carinho. Sem paranoia, sem paranoia. Sem paranoia, sem paranoia. Sem paranoia, sem paranoia. Sem paranoia, carinho. Sem paranoia, sem paranoia. Sem paranoia, sem paranoia. Sem paranoia, sem paranoia. Sem paranoia, carinho. Sem paranoia, sem paranoia. Sem paranoia, sem paranoia. Sem paranoia, sem paranoia. Sem paranoia, carinho. Sem paranoia, sem paranoia. Sem paranoia, sem paranoia. Sem paranoia, sem paranoia.